Regionalni takmičarski šou u kuvanju. Napetost. Strast. Uživanje. 15 parova bori se za titulu najboljeg. Samo jedan ponijeće 50.000 eura. Moja kuhinja, moja pravila. Od ponedjeljka do četvrtka, 18.05 na Prvom programu. Šta ti piše u očima, ja jedini znam. Uspio sam da u njima ljubav pročitam. Tva bogatstva u tebi se srela, ljepota duše i ljepota tijela. U moj život ti si sunce donijela, htjela ne htjela. Poklanjam ti srce, htjela ne htjela, i ovo malo duše, kad me noći zaborave i kada svi me ostave, meni samo ljubav ostaje. Sanjam u noćima, to sigurno znaš. Tvoja me ljubav opija, da li to osjećaš? Na bogatstva u tebi se srela, ljepota duše i ljepota tijela. U moj život ti si sunce donijela, ne htjela. Poklanjam ti srce, htjela ne htjela, i ovo malo duše, kad me noći zaborave i kada svi me ostave, meni samo ljubav ostaje. Ne htjela, poklanjam ti srce, htjela ne htjela, i ovo malo duše, kad me noći zaborave i kada svi me ostave, meni samo ljubav ostaje. Izvolite, pridružite nam se oni koji su samo u pozadini.